Madaydayaw iti Diyos sama, manakabalin iti so amin, anamarswa, iti langit ken iti daga. Ket dagitoy kas kay papanan dagiti sorsorat nga adda iti linaon ti Biblia, nanipod iti punganay ti daan a tulag. Ta iti nangrugyan dagiti sorsorat iso ti Genesis nga surat ni Moises. Kas nagtignay iti Diyos nga narabid na ti langit ken ti daga ken ti suamin a banag ngadda anaparswa diti alubong. Kay iti Diyos nga rod maysa nga espiritu. Kas mabasa iti Juan iti 4 iti 24. Ti Diyos maysa nga espiritu. Ket dagiti agdaydayaw kenkuana masapul nga agdayaw da iti espiritu ken kinapudno. Isu nga kita kabsat nga adda a pamaneknek kay ti Dios maysa nga espiritu. Ta iti Dios kun kuna digiti aduma aparparwaren dalang itinagan na. Ngem tinagan na iti nagsakem dayta niya po nga Yoba. Niya po nga Jesucristo, isumot lang dayta niya po Yoba. Nga kinunanang road, Kristo palang iti saan anabangon ti lubong, kas kunaen iti sorsorat. Iso nga niya po nga Yoba, kiniya po nga Jesucristo, may sadamet laeng. Iso ang kabsat iti nagparang nga dinuyok da, na po nga Jesucristo metaeng kas mabasa. Kadagiti daduma apaset iti surat. Ta kinunana ditoy nga iso iti ruangan na po nga Yoba. Iso iti pagdaydayawan da iti nagakuna at tao idi. Nga kas mabasa iti Salmo 118 iti 20. Daytoy iti ruangan ni Yoba at stalged. Sumrekdanto kenkuana. Iso nga sumrekdan kabsat kenkuana ta iso nga road iti ruangan idi niya po nga Yoba. Ngam kas iti daduma apaset nga mabasa nga kinunana niya po nga Isus iti maysa adalan nga kinunana kas mabasa iti Juan 14 iti 6. Ni Isus kinuna kinkuana siak iti dalan ken ti pudno ken ti biag. Awan iti umay ken ama no di magna kanya. So di kita ti kinunana idi na po nga Jesucristo nga iso tinapudno adalan. Di kita iti pamaneknek nga daan ay surat. Iti nagparang adinuyok da kas mabasa mo iti Juan 19 iti 34. No kay kasta maysa kadagiti soldado dinuyok da iti bakrang na. Iti maysa apika ket dagos arimwar iti dara ken iti danom. Iti kaya da nga sa uwen iti dara. Digiti lang iti dara iti baro atulag kinunana. Ken iti danom nga kas ibagbagana. Isumot laeng gapo iti sao nga kinunana. Iso nagkumbay na takabsat kas kinunana. Tusok kimatin tayo digiti sorsorat adda ditoy apam maneknek di kita pagsinopyatan da ngem adda apam maneknek mabasa tilinaon iti Biblia. So di kita kakabsat di kas pamaneknek nga adda anay surat kas mabasa iti umana Timoteo 4 iti 11. Daytoy abanbanag iti bilin mo ken isurong di kita kabsat nga di kiti lang kuma tintay ibasa ken isuro tayo kas pamaneknek ra adda tilinaon tilokot ti pagbasaan. Antay ko mga agdua-dua kakabsat di kitoy pamaneknek tadi kitoy iso ti pagilasinan tayo ngagturong ti Dios.
Katagyaman na kiti Diyos Ama, manakabaling ti so amin, padigitoy nga adal, nga pagibasihan mi, adtoy, iti power mo, nga in kami, alalaen, iti kay papanan, iti asorsoran. Katagyaman na kiti Diyos Ama, manakabaling sa amin. Amen.